Bonjour à chacune et à chacun et bienvenue pour cette nouvelle matinée de partage. Troisième grand sujet de joie. Je lis dans l'évangile de Luc au chapitre 15, les versets 4 et 5. Quel est l'homme parmi vous qui, s'il a 100 brebis et en a perdu une, ne laisse les 99 au désert pour aller après celle qui est perdue jusqu'à ce qu'il l'ait trouvée. Quand il l'a trouvée, il la met sur ses épaules, tout joyeux. Ici est évoquée la joie du berger. Tout est joyeux dans le chapitre de l'évangile de Luc que nous venons d'évoquer, le chapitre 15. Lorsque le bon berger a trouvé sa brebis perdue, lorsque la femme a retrouvé la drachme perdue, lorsque le fils prodigue est revenu à la maison et que le Père l'a retrouvé sain et sauf. Le Père, le Fils, le Saint-Esprit, les anges, toute la maison céleste se réjouit. Et nous réjouissons-nous? Sommes-nous la brebis perdue qui est le sujet de la joie de tout le ciel? Avons-nous la certitude d'être une brebis du bon berger? Au début du récit, une seule chose est dite au sujet de cette brebis. Elle était perdue. Si donc nous savons que nous sommes perdus, nous avons la preuve assurée que nous sommes cette brebis que le bon berger est venu sauver. Qu'elle est précieuse à son cœur. Quelle joie lorsqu'il l'a retrouvée. Évidemment, la brebis est heureuse. Il est à peine besoin de le dire, mais son bonheur n'est pas comparable à celui du bon berger. Précieux et divin Sauveur, ce qui le réjouit, c'est d'avoir sa brebis et le ciel se réjouit avec lui. Lorsque le fils prodigue revient, le père tue le veau gras et fait un festin. La mélodie et les danses remplissent la maison. Un seul ne participe pas à l'allégresse générale, c'est le fils aîné. Il pensait n'avoir jamais désobéi à son père. Il se croyait trop bon pour s'asseoir à la même table qu'un pauvre coupable. Il ne comprenait rien à la joie du ciel et ne connaissait pas le cœur du Père. Lui seul, dans cette histoire, n'est pas heureux. Mais quelle joie dans notre cœur de savoir qu'aujourd'hui, nous marchons à la suite du divin pasteur, du berger, du gardien de nos âmes, qui seul est capable de nous conduire dans les verts pâturages, près des eaux paisibles. À lui soit la gloire.